Tassa nunatsinni aalisartut ukiuni kingullerni tunisaminni akitigut atugarissaarnerulerput. Nunatsinnimi qaleralinnut, raajanut saarullinnullu akigitinneqartut 2009-miit 2014-imut qaffakkiartortut KNAPK-p aalisakkat qaleruallillu akiinik misissuitsinerata ersersippaa. Qalerallit tunitsivinnut tunineri akigititat ukiut tallimat ingerlanerini marloriaammik qaffassimapput. Saarullinnut akigitinneqartut 36 procentimik qaffassimasut. Tunitsiviillu raajanut akigititaat 2009-miit 2014-imut 9 procentimik qaffassimasut misissuinerup ilanngullugu ersersippaa. Kisitsisillu ukua saqqummiunneqartut pillugit Katuami maannakkorpiaq tamanut saqqummiunneqaleruttorput. KNAPK-mi aalisakkat akiinut tunngatillugu misissuitsimanera saqqummiunneqaleruttorpoq. Suleqaterpullu Pipaluk Høegh saqqummiinermi malinnaavoq. Nunatta tunisassiatigut isertitagaasa annernuerpaartaannut tunngassuteqartut saqqummiunneqarneri soqutigineqarnerlutik. Tassa inoqangaatsiarpoq massakkut kisianni suli inissaqalaarluni. Tassa Henrik Sandgreen massakkut tikilluaqqusilluni oqalugialeruttorpoq. Kisianni tassa suli inissaqarpoq aggerusuttoqaruni qulingiluat tungaanut maani tassa saqqummiisoqassaaq. Aap, tassa paasereerparput aalisakkanut akigitinneqartut ilaatigut assigiinngitsorujussuarnik qaffakkiartorsimasut. Unali misissuitsimaneq sunik allanik aamma paasissutissartaqarpamita? Tassa nunani allani, tassa soorlu Canadami, Norgemi, Savalimmiuni, taavalu Islandimi. Aalisakkanut taavalu qalerualinnut akigitinneqartut 2009-miit 2014 tungaanut aamma ilaatinneqarpoq tassa misissuititsinermi. Taava kisianni massakkut ilanngutassiami takoqqaalaassaagut. Akinik misissuititsisimaneq aalisartunik pissangatigineqarsimavoq pingaaruteqarsorineqarlunilu. Tamanna pillugu ilanngutassiami aalisartut paasisassarsiorfigilaassavagut. Qamani ulapputtunnguaqarpoq. Artrissikkaaq ujarakka. Ullumikkummi silaqqinnera eqqorluarpaat. Qaqugu naammassissuit? Ukuamma aatsaat tallimanut. Oqummersalli 800 sinnerlugit amerlassusillit neqitsersoqqaarlugit aallarsinnaapput. Ullumikkut eqqartugassaaleqinngillat, misissuisitsinerummi inernera pissangassutigaat. Uagutsinnut aalisartunut iluarisimaarnartorujuupput massakkut akigitinneqartut. Nunarsuarmili akit sunniuteqartarnerat pissangatigineqarpoq. Avammut niuernermi aallaavilimmi unnummut oqaluttuarineqartussat pissanganaqutigivaat ilaatigut. Tassani ersilertarmat ataasiakkaanut tunitsivinni tunisisarneq aallunneqaleraangat akinik appartitsisarneq. Ilaatigut tunngavilersuutigineqartarpoq nunarsuarmi akit pissutaallutik taamaattoqartoq. Taannartaa paasisinnaannginnassiuk? Akinik appaatillutik kisermaasileraangamik taanna peqqutigisarpaat, kisianni unammillerteqaleraangamik akinik qaffaaqqittuaannarpoq, taava apeqqusernaarsinnaavoq taanna ilumut pissutaarnersoq. Akitigulli nikingassutaasartut aalisartut paasissallugit soqutigisarivaat, misissuinermilu paasissutissat isumalluarfigalugit. Unnummut paasissutissiissutigineqartussat pissanganartorujussuupput. Tassuuna aatsaat takusinnaanngussagunartigit qanoq ingerlaasi innersoq avatitsinni. Siunissami atorsinnaavarput nalilersorsinnaalissagatsigu qanoq iluanaarutaatiginersoq nunatsinni taavalu aalisartumi. Nalilersorsinnaalissavarput taamaalillugu. Massakkut nikorfaqatigaara KNAPK siulittaasua Henrik Sandgreen. Henrik, misissuititsinermi kisitsisit atorluarneqarsinnaanissaat aalisartunik isumalluarfigineqarpoq. KNAPK-mi misissuititsinermi paasissutissat saqqummersoq qanoq atussavisigit? Tassa matumani taamatut suliarititsisarneq massakkut pingajussaanut saqqummerpoq, siullermik 11-imi taavalu 2012 massakkut 15-imi. Taavalu siulersuisuunerit taalliangernikuuaat taanna ataavartumik ingerlalissasoq. Tassa taamaammat misissuinerit taakku ingerlajuaannalissapput. Kisianni matumani tassa pingaaruteqarpoq inuiaqatigiinni paasissutissiissutigissallugu nunatsinni aalisakkanik allanik niueqatigisatsinnik nunani sanilliulluta akitigut qanoq inissisimanerput taavalu aamma aalisartut aalisakkat tulaatiinnarlugit akit misissorneqartarput nunani allani qanoq atugaqarnersut. 2009-miit 2014-imut qalerallit saarulliit raajallu akii qaffassimasut erserpoq. Akitigut qaffataasimasoq naammagivisiuk? Tassami matumani soorlu pingaaruteqarpoq ersersissallugu assersuutigiinnarlugu oqarutta, ukiuni arlaqalersuni maani immaqa sinerissap qanittuani raajat akii, pingaartumik raajat akii assersuutigigaanni taakku tigussaanerummata. Taakku annertunerusumik nikissimanngillat, kisiannili maannakkut nunani eqqaamioqatigisatsinni taakku akii pingasoriaammik qaffannikuupput. Tassalu taama tamatuma takutippaa aamma nunatsinni aalisarnikkut inissisimanitsinni aaqqissuussinermi uani aamma sakkussatut atorniartussaassavagut. Isumaqatiginninniarneq. Ja, isumaqatiginninniarnernut aamma uani immaqa pingaarnerpaajuvoq pilersaarusiornermut aammalu siunissamut tunngasuni, tunngaviusumik tassami kisitsisinut eqqortunut toqqammeeqarluni ineriartortitsinissaq pingaaruteqarmat taanna. Nunani allani soorlu Islandimi, Savalimmiuni Norgemilu qaleralinnut saarullinnullu akiitinneqartut nunatsinni naleqqiukkaanni qaffasinnerungaatsiarput. Paasissutissat taakkua NAPK-miit qanoq atorsinnaassavisigit? Tassa soorunami tunisassiorfinni aamma oqaloqateqartarpugut. Qanoq ilillugu taamatut akit qaffasissutillit anguneqarsimanersut aammalu qanoq iliortoqarsimanersut. Tassa assigiinngitsorpassuit uani nipilersoqataapput. Aammalu aalisakkat pitsaassusianut passusseriaatsimut tunngasut. Kisianni akit isigilerutsigit taavalu aamma angunissaanut qanoq iliuuseqarnissatsinnut. Taava aamma pilersaarusiorsinnaanngussuugut soorlu aningaasaliisoqassappat, saaffiginnissutigineqassappat, qanoq annertutigisumik akeqassanersut. Tassa tamakkununnga tunngaviusumik massakkut sakkussaqalerpoq.